Ja nagu te näete, siis Sarah Jessica Parker on mul tegelikult tuttav. Miks ma selle video teen praegu on see, et nagu te tegelikult ilmselt aru saate, ma ei ole oma elutoas praegu. Ma olen nimetagem seda nagu vanemate koduks. Aga ma lähen siit edasi ja ma lähen tegema suvelavastust, mis tähendab seda, et ma olen sellega hõivatud ikkagi üsna pikka aega. Ühesõnaga, point on selles. Ma olen päris kindel, et üks järgmine video, mis ma teen oma YouTube kanalisse tõenäoliselt, on septembris. Ehk siis väike suvepuhkus mulle teile, no mina teen tööd selles mõttes siis suvel, aga teie, kui tuleb video enne septembrit, siis see on nagu, aga ärga oodake seda. Ja, et ei ole vaja mulle kirjutada, et Märt räägi sellest, Märt räägi sellest. On palju asju, millest ma tegelikult jah, võiksin rääkida, aga mul lihtsalt, kas ma ei ole jõudnud või ma ei ole tahtnud, ühesõnaga. Aga pidage silma peal näiteks minu Twitteril. Instagrami ma võibolla teen ka midagi ja kui tekib mingi väga suur tahtmine midagi teha, siis mul on see sama selfie stick, mida ma siin praegu kasutan. Et ma võin ilmselt siis otse platsilt, otse oma lahedast töökohast, suvelavastuse punktist, ma lihtsalt proovin erinevalt kaadri nurki, sellepärast, et see on esimene kord, kui ma seda teen. Siis ma teen teile mingisuguse video võibolla. Aga tšau, head suve, head jaani ja rock and roll!